Lunglen kum kivei jongle, tuilai puan bang kabang thei lou. Nang tel louvin lailung amuang thei lou. Nasat mel lunglai a tham jing e, sul kidung lel mei ong ka tunun e. Nachin le tuai von mom nou ten, tunu o chin malbang ko ko nge. Tongdong ding um lou e, nuai sim lei a, albang vai um lang mai, tuan khin jel e. Nuam ho lung i kut lai ngai venge. Atong ngei mo, bua bang hin su. Sim sung kimang nuam khol khom hun te. Mu bang ngai in mal bang ko ko jong leng, sul hei lou in luang tui bang aliam ta. I vang khopi nang tel lou in, i sao suan sung gial tui bang adai e. Gilbual khuang tai khua val ta e. Bang thei bang lou ve o, ka tunun e. Pasat sai bual na vang khua a, vang sing bang in mo nung, zual liang sim thu jing vai hung ompi o. Lungzuan jai tha pat bang ka nem u e. Nang ngai sim thu lel chim mo u, kei tu no kha pham din na lom lou e. Sing dang von toi nun nuam nga bang le u. Ei la tun ngai tam sial ka bang thei lou. Sambang na jalna mun i vang khua, chin le tuai le na von dei ten. Sakmil lou in lum suang bang ju nung e. Gilmo nan chiau lum suang bang po chin. Sakmel mu din gia bang hung ju nung e. Ma bang na pat jun man lou in, ipu sam bang jalna mo na tel mai. Von dei chin le tuai ten don chim mo. Nao ka be in he hung hem ve mo nu. Len na vang khopi ngai a zual nge. Nao ka Leitung tian mang lai kan nahi e. Don bang i tuam a teng tu no mang pa. Hi zong tung tian mang lai kan nahi e. Don bang i tuam a teng tu no mang pa. Tarik ni 21, amun Hakthel a in, adak dak 7:30, Manipur tam de yu, ki advance jiwa kipa hoi ma mai. Tokin hi, hun kem tu, hu pau, hun hon ham te na, Catechist Haolen, chia ya, ama um chia, au a pau, Khai Ngam, sa hi hi. Ho jo chiang le, hun hon nai le jo chiang le, Nu Kimjania. Ama hung na bon liam san, it ma ma, a hu sun na in, minute 1 silent prayer i nei diu ahi. Hula kong gong di program a hung kholou ahin, hung na ngai siam un la. Ho jo chiang le, phatna la, Lalpa hoi hi. Hamtena in honna, latna, TS M Zalian, EBC, Thalon. In neite hun, TS Dongchinpau, Chief of Thalon. Mun khana, Pastor Jehovah, Singpi latna to. Ho kala, ho kasak sak kung jep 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 da mo. A chei mo la ding ina. Na ngai siam un la kung nget ba cha hi. Ole, hamphat huai tah in, Thalon khangthu da in a nei khak lou mo mo u. Hi hamtena in, loupi tah mai, kilom tah mai le, a umna mun dik chet chet. A mi hung paikhom te, a sam chi di um lou a, kim tah a, a hun le a mun a, bang teng kituah tah a, hung na gelsah pa, i Lalpa Pathian koma, amasan kipa thu i sei a, pahtoina i pe ahi. Hubana, mi hung khom jouse te hi program supi ting dinga, hung teng teng khu, Pathian minin, amasan salam hung pe ahi. Ole tuhin, i program pan din, hun honna, hamtena. Upa Khai Ngam, ama i kou ta diu le. Ka kipah uve Pakai, na lungset na ngailut nangman nei chansah uvin, in neiten phat sot a kipana ana gong kal u. Hilai mun, taona in mun ding kiti a thilgot te ho, nangman na lolhinna tuni nikho a, hilai mun a, nangma mina ijat ka kisukhom nauva, nangman na Lhagao Theng in bol uvin lang, ka mimal cheh uva. Kei vang hiche program ka man sung uva, boina hahsatna in, kipa thanom tah cheh a, eihuhhing uva, Chapa Jesu Christa min in ka tao e. Amen. Pa uma, tun ajou a i pon ta bangin, Nu Ipi Vungzo le Nu Kimjaniang, it mama hung na bol liam san, hu sun na dingin lungsim khu tah in prayer. Hu khu tun, hu ama sunna minute 1 tang het louvin lunggil a hamtena nei in tun i hung chet ta diu le. Ole, amen. Phatna la, tun, Lalpa hoi hi, chi khu lapuitu te nung pui in chin, hu khu sani in, i program aban aban in, i paisuh diu le. Aman hoitah in kem hi. Hung phat ning o, Lalpa hung phat ning. Na vangliatna lim dam nge. Tu in le ane, lamdang lungnitna. Ka bel suangpi Lal Jesu. Lungsim hasia kinep peite. Meithai taga gentheite. Leivui pat in na hung siam a. Jesu in na jia chauh in. Hung phat ning o, Lalpa hung phat ning. Lha Siangthou in hung vahsah tan. Itna khut in nung tu a. Kei nung kou le kung dong dinga. Ka thuguh kung hil ding hi. Ole, tun i program amaban paijom suk jel ni. Hamtena in honna, latna, dedication, i DJS deisah mama, aban ahun lul tak chu tuin hung la ta le hoi in chi. Pathen hepina itanga tu jingkah a program seh le gel te jang thei ding um ziakin amasa in Toupa min i phat masa hi. Wana tu jingkah a hi hun poimo tak mai, akigel banga jatpi thei di, auapi dia u le nao, khua le tui, khokim khokiang le gamla tak tak a kipan hung paikhom te tengteng, na vek una i Toupa Jesu Christ min chibai ka hon buk masa hi. Kite pa, kichi diam a haosapu na, deisahna thupi tak mai hon pia, nangma ma hon di, ka chi ahi, ahon chia, kipah huai ka sa mama mai a. Tu song teng, program tam mama, Jirtom ni jan in a, Bungpi lon a ka giak a, Kikit ni jan in, Eikhua ka giak a, Pathian ni jan in, Lamka ka giak a, tu jan Eikhua hung giak non ka hi. Jan motor i nei tak, motor jat thei di nei tak khong, hamphat huai mama, jan a le pai, sun a le pai, tin a ki om a, program hiai hon dek veng veng in a jan ni tak, ka tapa pa exam jan a jou, ni tak lam dak 3 vel in kong kipan a, hiai jon, dam tak in kong tung a, tu jing a hiai ka din thei, kei mimal tak a le kipah huai ka sa, ka tup bang bang, Pathian in hon phalsak zel hiai ka thei ziakin manpha ka sa mama mai ahi. I ni hon mai in a, Laisiangthou ka lungsim um mama mai a, i program i en chiang in a, El Bethel hamtheina in a kichih ziakin, El Bethel, Bethel chih toh kisai, Genesis laibu a, Jacob in a, a upa a kipan a, sih lam a, a taikhiat lai a, gamban sam a, mun khat gampa lak a alia a, huai mun a Pathian kilakna a um lai a, huai mun a suangkua a, hiai jon, mun mong mong, lamban sam a giahna mong mong ka sak le, huchi hilou a, Pathian umna ahi ve le, chia huai mun chiamtehna bol a, a mun dia Bethel a sak bangin. Ka ngaihtuahna hiai mun, neu lai khong ka ngaihtuahna hong um hi ve o. Neu lai ka ngaihtuahna hong um ka chihna chu, neu lai in a, ken ka theihna dan a, hiai jon a home guard te um ua. Hiai mual a, hiai teng a. Tulai a, kong lut thak non tak in a, BOC a chi ua, kei bang a theilou sim ka hi a. Hilele, huai BOC le khangthak te a hong mang non ding tin, hiai jon thumna in, hung kichi ding ahi ziakin, amun paidan ka et chiangin a, khantoh a toh le hung kijui in, huai chiangin a, hiai mun, tua chu mun poimoh pi khat. Pathian mite, Pathian le amite kipolna mun, El Bethel. Pathian in, Pathian toh mite kipolna mun hung hi chih chiangin a, kipahhuai, kilophuai kasa mama mai a. Tunia i thil hih di, hiai mun, lungkham lungngai ten, Pathian ava buan uva, ava mu uva, Pathian toh kithuahna mun ahi di, deihhuai isa mama mai ahi. Hiai jona, hitin agen a, koi kasak deuh ziakin kon sim di. Genesis bung 28na, chang 17 a. Hiai mun dang hilouvin Pathian in ana hi eive. Hiai van kongpi nahi eive achi a. Van kongpi ahi di deihhuai isa. Huai chiang a ban a sim suk a, ana gel suk a, 19na. Huan, huai mun min dingin Bethel asa a, akho min bel atungin Luz ahi. Oh, hiai mun kikhenna di chu. Apai suk apai tou ten le, huai El Bethel mun a, huai jona, chia kigen chiang hiai mun, chiamtehna poimoh tak mai hi di. Huai kia hilou a, van. Toupa van. Toupa asamnau le van kongbul ahi di, deihhuai isa mama mai hi ahi. Huaiziakin, hiai mun chu mun poimoh mama hi ahi, chih i mangngilh lou din, deihhuai isa. Huan a, thu um miten, hiai mun le mual, i jat di dan tunung chiang kibol din ka ngaihtuah a, ajang nuam ten, i jat di dan, ahihkeileh, nih le thum kipol khom a, hiai mun jang nuam ten le i jat di dan, tunung a kibol mama din, i ngaihtuah a, huaiziakin, Pathian toh i kipol kei le, i khovel hinkho, i vel thak a, Pathian toh i kipol kei le, i khovel kise mama hi, chih le i mangngilh lou dia, deihhuai isa ahi. Saupi ka gen kei dia, hiai mun chu, leitung a um sung teng Pathian min a jat ahi di. Bana hiai in mama le, mi lungkham lungngai ten, hiai mun a Toupa buan uva, van kongkhak ahonna mun u, van kongkhak honna chabi, i haosate tungtawn a, van Pathian toh kijopna mun ahi di lunggulhna toh. I haosapan, anupa uva damkhom lai uva alungtup u amualsuahna mun ahi a. Hiai lam thu ka ngaihtuah chiang, ka hetha suak a, in loving memory chih khat leitung a um kei le ka ut mama mai a. Hile le, a um a ngaisik ziakin huai kha, koi kasa mama mai a. Ka chihna in in loving memory chih, ngai non kei ni chih le, kikhenna um kei le, ama tah a, inte nu dam hen lang, ahiai memorial neinu dam lai hen lang, ama le um le, akipana la tia um ni. Alungtup, ama sulnung a, adam sul lai, apasal in, asutang tung. Huai a, ama min lou a, um mai ma, ama lang lou pi a, chih chiang huai kha, mihing lam tak a, i lungsim toh, hon suna mama mai a, hile le, khovel a um lai ahi ziakin, huai kha, alou thei lou hung hi, ahi manin, tunin hiai mun kha, ajatpi mite tengteng le manpha tak a i jat ahi di, deihhuai isa ahi. Ale, Pi Vungzo le Nu Kimjaniang, hetjingna ding, El Bethel, hamteina in tunia i hon di hi ahi. Huaiziakin, hiai in, mi lungkham, mi lungngai ten, Pathian asapna mun u, Pathian toh kipolna mun u, kipak tak a, lunggim tak a pai ten, kipak tak a, Toupa polna, Toupa khavehna tang a, hiai in a, Toupa asap kit chiang a, kipak tak, lungkim tak le, lungsim kihonna thak toh, in lam jon a akikna mun u hi a, Pathian in, hiai mun va paite, sa le kha a avehna, akhoihna, alonna, damna, amuhna mun u ahi ding, deihna toh hiai in, ama min thupina dia, jat a um a. Ama a kikia a, jat a um dingin, tuin, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin, ka hong ahi. Toupa thupina ka gen la. Hiai mun ama min thupina dia jat a um di, alamna thumna nei di o. Lei le van le sunga thil um tengteng neitu, ka bel u ka biak u tangton Pathian, Pathian hing le siangthou. Na hoina na deisakna ka tam uva Toupa. Leitunga ki-it taktak, kingai taktak te ka kikhen nung uva le, tua banga kiphok theina, ki-itna latsak theina lampi na hon bolsak lai ziakin kipak in na kiang kipak thu kon gen u ahi. Ka haosapu un, anu it tak le aji it tak ana paisan ta. Amau toh damkhom lai uva alunggel u mual suah jou dia Toupa, na hehpina le na vualzolna na tansak a tunia, hiai El Bethel Hamteina in hon thei a um tah ziakin kipak in na kiang a kipak thu kon gen u ahi. Hiai in a Toupa, El Bethel Hamteina in ahi dungjuiin a Toupa, mi lungkham mi lungngai ten manpha tah a ajat uva, khalam a atangsang nuam, ahihkeileh khalam a nang toh kihou nuam ten hiai muna thumna anei uva, hiai muna Laisiangthou simna anei chiang uva, na thupina le na thilhihtheina amuhna mun u ahi theina dingin, nangma a mai hon vualzolsak le chin chin na kianga ka hong thum u ahi. Huchiin a Toupa Pathian, hiai mun le mual etkol na ding kepna ding, amun a teng lou a gal a enkol ka hih man un Toupa Pathian, mi gilou salou te khut thangnohna ding hiai in hon phalsak ken lang. Khovel siat theina tuamtuam, huipi, jinling, tangkang te sukhak ding hon phalsak ken lang. Huan a Toupa Pathian, huipi vuapi te laka nang hon kepsak in lang. Hiai mun chu El Bethel ahi dungjuiin, nangma tenna mun ahi a, hiai muna vapai ten na thupina, na thilhihtheina amuhna in u ahi theina dingin hon jatsak in tin na kianga kong thum u ahi. Leitunga siatgomna atam a, hiai in chu Toupa Pathian, mi dukdak lou te, mi hoilou ten ut dan dan a thangtah a jat un hon phalsak ken lang. Khamthei le thilchin hoilou hih ten le Toupa, hiai mun a tun chiang uva, o, hiai jon Pathian in nei ve, chi amu thei diu khop un a Toupa, amau lama amu thei diu na Toupa, na vak tangsak in lang. Hiai in kim le kimkot a Toupa, na sisan in daikai khum in lang. Hiai muna na van angel te giahphual satsak le chin chin na kianga ka hong thum u ahi. Huchia Toupa, hiai mun a jang mite kia hilou a, khua le tui a ding le bitna, khua le tui a ding le khamuanna, bana, hiai a, hiai in a ding ta mai. Haosapun, anu le ajite, a-it mama te, hiai in pansan a, amaute phokna anei ahi dungjuiin, hiai in, o, haosapun, ajite itna mai jeng e, chih ki-itna, akilatna mun ahi theina ding, Toupa, na vualzolna musak in tin na kianga kong thum ahi. Hiai mun, jat a um sung teng, na phal sung teng, manpha tah a jat a um a, hiai sanga thupi josem a Toupa, mun pua hong um thei di khopin, na vualzolna kiningching vukin tin na kiang kong thum u ahi. Nangma min thupina ding kia a jat a um a, siangthou le manpha tah a jat a um ta dingin, hiai in le ajang ding mite tengteng, na khut siangthou a, ka Toupa u Jesu Christ min ka hon lam u ahi. Amen. Amen. Chi jong yo, pi lama. Toupa thupi ka kai o. In neite hun tung ta, neokhat ka nget chai a, ajem hoi hi ding ding. Thanlon te i hamphat dan, hausa dan, dahna nunga ve theilou tampi i nei lai in, eiten Pathian jami le Pathian lau i nei jeh a, hukhu Thanlon ten hamphatna tung tuantuan ahi jeh in, tun hi abol a pat a vision le angaituana te soi kit in a, in nei lam te, Chief of, T.H. Dongchinpao, Chief of Thanlon, tun ahun manpha tah ahung lasah ta le kipa huai mama in che. Amasa in, hipia Pa Pathian koma, athu maiya um hi jeng jong le hicheng tan, puitung tu hipia Pathian koma kipa thu isei masa den nan. I chelna thu te, manga hung thei tengteng, Nabon uva chunga kipana in i Lalpa Jesu Christ min chibai kahung bol masa ahi. Abang ahile hi El Bethel hung kipat dan neocha khat kahung sei nom a. Atangpi in 2097 kum, i buai kum, unau melhai kum a, i buaina, i gam i mual i khuai tui, hung kang se jing chunga hung phen in bang teng hile, hicha kimelhaina jal a, hijeh jongle bangchi le, i khuai tui te senthouna te um thei dol chi i ngaitona toh nei kom in, ka inte nu toh kou jong, atunga haosa hi siang si jong le hung, kou khut a hung um phet in, i khosung sensohna nei hi kachi uva. Khosensohna kichi kang nei u 2012 kum in i kho sensoh in um a. I kho sensoh lai in hua, Sekul tang a El Bethel, Chen Cross, Pastor Domang khut a hi akilan sah a, akibol a, abang teng hile, hutah mun a bol ding kachi le, ahulam, alampi hahsiam tou gige jong ngai, abang teng etkai ngai ding a jot hahsa, ahile hilam pen hi, amun jong hoi thou, alam la bol ngai lou ding, ajotna jong nom jo deu chin hilam a kang suan soi a, amun tah ding a chu hua Sekul tang kibol hi jeng jong le, hotang hi, hilou hi chiang tan i bol thei na sun ahi a, abang teng hile, hita bolna ding a hi, i lungsim tah tah ka gel un nung in, ka inte nu le ka nu na memorial in bol le chia ka inte nu ama in jong El Bethel cha uva sa lam a na chi sa ya ita amun a hung kisuan soi me a. I abang hile El Bethel i bolna a dia khol in, i DS pu dei tho ta mei ama hi amun a ding in jong suang phuna. I a suang jong ama ka phumsa a, ama ka phumsa nung in abang teng hile, i thei kham kham in kong bol to va, hoi in hoi ta si jong le, thum theina, tao theina in ai ja thei. Dei a kong suak ai phat a, tu jong i dei bang a, ka dei bang le ka lungsim bang a bol jou nai lou ka hi. Ai thei jong le, i tua mual suang hon to hi in hong kihong kop hi mem nan, abana poimo dungjui a, apoimo na dungjui a bol to ding chi hi, ka thil tu bai a, tu nung, i kijou nai doi lou, a in chu joi jia jong le, ja thei a jang khom ding, kem to jel ding bang, chi lai pa kem to jel ding ka hi chi hi kong sai nop hin chin, unau te nung, asunga thil hichi bang ding chi teu le akim, hichi jo deu le chi bang jong advice nung bol thei vai le jong, advice jong bol leu chin ho cha che le, khu bol ngai e na chi teu le, ahun le mun jong joi a bol to jel ding, jo hi nai doi lou e chi khu, i kija sai nan, tu bana, u le nau, u le veng, koi ko ma, hichia, ki-it tuana, Pathen lama kilat siangthouna hi a, hi in hi, suhthang huai le bolthang huai hi het lou a hoi ta, i ja theina dingin, ne khua le veng te jong. Koima ai si, kei a hi chi chian in kem chian dingin chi hi, i kija sa le, i kithei sa hi nan. Tu nung nung chian le jong bang a, i kong khat a, thumna in hiche cabin bol ning chi nom bang i um a le jong a bol thei i mi, ken jong bol ning chi te a ding a phalsa ve i chi, kong ja sa na min chin i te lai le bol le ka lungtup tan kijou le hita lei bol to ding, vasa lam, lampi dan a hicha phut jang tom ding, huta cabin bol nom te jong bol sa ding chi ba jong. Ka ya a jo che le ol in, tu kum in jouse jo le kum kit vel le, Pathen jal in, Pathen panpina jal in, jo ai tum ding a, a hoi te sem, i bol theina ding in pan la chian le chi hi, kong chian nop le kong sa sa nop in chin. I El Bethel kichi, tua i chi ma bang in, i khosen suana December tarik 20 a kinei hi a. Tarik 20 hi Monday ahi jeh in, u le nau te hung theina ding, hung thei lou ding, ha lam ka, hahsa deu ding ahi jeh in tarik 21 hin hi mai e kichi a, i senso ni ta a hon ding chi kideina jal a kibol ahi a, i jou chu i jou chiang nai si, i jong le tho siang hun um teitei ding ahi chi hi, pan a koi koi u le nao koi le ve te jong, pan hung la pi che du lan ai thei tan in, i Pathian mona le i Pathian pho jing na, ki-it to na, kilungset to na, in hi sa sem le chi hi, ka deina sa dua ding kong sei hi. Banga hiche hun a, kong sei thei sun hi teng in chin banga, hun conductor in, che che ga le banga, hi kho thu a sei nop ken nop nei bang i um kha jen jen le jong, hun neo khat, kep kipe le khat cha, ko conductor in siam mai le. Ken hi chang tan kong sei teng chen banga ka sei sual, ka sei val ai le, a sa ma mai le jong, nung ngai se mo kong ngen hi no. Sa jong. Minute 18 a advance hi va. Huja, kam khat kam ni kipa thu ka sei nom, chi i um khau le, hun tomcha khat i hong diu. Thumna ahi a, hi thumna mol hi mi jouse, mihing jouse a dinga jat ding ahi a, cheng le nupa kihao mo, apiangthah nai lou mo, ten jong hita, an ngol jen a jong, Pathen koma tontai a umna ding. Tua, kau dang ang gel le ka lungsim a um khat. In bom neo ta khat sa pe, tua ma cabin chi dan deu a. Uta a an ngol a, kal khat an ngol a, tontai um te a te. Uteng di an heli ve an ko la ma kisam ding a um ding a. O teng jong ka lungsim a hung kilang o, la bol ta ding a. Kau dang ni ta bang, an bol te kipa um ka sam. Keu a naote, a unaote, in kithopi jouse ma leng jong hitan ana tun jin, i Pa Pathen toh, kau dang tung ta le, Thanlon mipi, Thanlon khosung mipi le, hitang pai jouse tengteng koma, na hita hi na hung thei ve jeh un, na bon uva chunga Pa Pathen min in kipa thu kang gen a, hucheng le, hi ajang nom tenga dinga kihongpi ge ti. Insung na nupa uva, nupa kihao ten jong, an ngol a va tontai ti Pathen thu kihona, jat ti ge ya, keu, mipi a ding ahi a, keu inkuan chung tong a isi ti thei ding a, hujou mi tengteng lungsim a Pathen in, na tong hen lang hita, na tontai thei ding in, Pathen in mipi jouse nungtang a na sem tahen ti, kang vai a nom le, kang nget nom hi, tei ka kipah e. Ole, hun ong um si le kigen thei lou ding ahi chiang le, ken jong kipana thu, kam khat kam ni ka gen u da. Ke kigen si le hun dang um non lou ding ahi ta chiang le, Pa Dong le a insung mite in lunggel hoi tah hung nei in, i Thanlon tang a va um bana va ahung potdoh son u chih hi tu jingkah in akilang a, ajeh chu i tang i gamte amial nung i ngui nung in Pathen lou ngal i bel ding um sia, i kisuhal theina Pathen ahi a, u dungjui tah in tuin Nu Niang hita le anu, apenna nu, a-itna latsahna bana hi gamkai a mi jouse te jat thei ding, mi tengteng in Pathen i va buan theina, i lungkham i va tup theina te ahung boldohna a, hat jong kasa a, kipa um kasa a. Hi natohna dinga lunggel anei a pat in, aseppih te hita le, huchiang le, amun amual a na ana sem a, in le lou ana bolpeh a, huchiang le pan ana la jouse te tunga kipa thu kang gen a, thil hoi bol, Bible in i chim tah sih ding achih dungjui in, akemtu le ajon hoitu, abial mi, akhomi, agam mi ihi chih hi akilang mahmah mai a. Tun hi kima bol ding tampi um nalai a, achih bangin, cabin bol u da dia bol thei nalai, huchiang le i kim hi mual dung jun siang thei nalai, pa tuh thei, sing hoi hoi tuh thei, hi khu ken bol ding chi theina open tah in ahung gen jeh in kipa hoi in. Hulou a, Pathen malsomna dong dungjui in, aumlou te, paisa te, paita hijongle, het jing theina, lianpi tah kibol ahi, chih i he a, kipa um in tu jingkah a hung paikhom jouse te, Lamka lama pat hitan, khokim khojet a pat khosunga hita le, inkuan mite jouse, nabon uva tunga kipa thu kang gen e, ka kipa e, ka jou e. akemtu ding le a-inkoltu ding got man nailou ati chiang le, achabi kouvin aum in chin, ajang nom a mai le hung la jol in, hung la acha thei gige ye ding ahi, ti hi kong jasah in hin nan. Ato ta che le tunung sol lou khat a kemtu ding le koltu ding hung kikoi ding ahi u tai u in huma teng ajang nom le kouvin achabi um dei ti hi kong ja puan sa chon hi lou che. Kasei nom chu ahile, hilai in mun hi taona mun dinga kigong ahi jeh in, koi hijongle hen, hilai a taona gamang te hon, i haosa te a ding, i khosung a ding, i taona uva i sumil lou diu kadin ahi. Ajeh ipi ham itile, ama jong kiphal theng tah a hitobang thil ahin bolna chunga, amaho a ding in jong taona ho he jing hitiuvin, taopi jing hitiuvin, i kho a i haosa, Pathen he haosa i nei hi, mipi te ho hampha ahiuve ti hi, i taona ho jouse a i sumil lou diu, ti chu, tuni a kihon ni ahi dungjui a kaga phondoh nom, kaga sei hi ahi. Haosapu, Pu Dong le inkuan tena, leitung khualjinna, eitema na jou, anu le aloinu, ina le amel, um nawnlou himahle amaute tungtona, hun paitasa le tuni tana Pathen vualjolna amu teu a kipana, tua bang itna, Pathen thupina dinga in thumna in, lamkhiak ding chia lunggulh nau le, apaita kum kua, athanlon, vangkho nuam lou bang tul phial sim, Pathen mina siansuah le puah thak a um a, hiai bang lungtup te Pathen vualjolna kipan a mu teu a sepsuah thei a um a, tua bang dinga u le nau te honpi khomtu i biak Pathen tunga thupina pahtoina ka pe masa hi. Mun le akim le kiang, khualjin gamvak jin le lengte, lou kuan, lou vaiphai te a dingin le, hiai mun thumna mual ahi dungjuiin a, lunggim mangbatna te Pathen a kianga tuna, Pathen buanna mual, akim akiang tan pha hong hi hen lang, ajin aleng te adin le hiai mun phak chianga, mun danga mite thumna mual ana nei bang uva thanlon khangthu a dinga, amasapen thumna mual ahi a, apot te dinga leng thumna mun ahi a, alut te dinga leng kipana mun, Pathen ke kipa thugenna mun ahi gige ken leng ka deihsak ahi. Tua bana, akepbitna, tunin haosapan a, hiai a kiphal takin ahon lam, thanlon khomipi tengteng in ei a hi chih ngaidan i nei a, i kepbitpi a, hiai kim le kiang a leng, nungak tangval hin pite pute hita le, akilom lou thil te hi het lou din leng, keima mai kingainiam takin mipite kiang kahin ngen a, mipiten i panpi a, ei mopohna hi kepbitna lam, hiai a Pathen mel um ahi chih tanpha, tua kipan a, khang hong pai sonson tanpha, aum di gige ken leng ka deihsak thu kahon gen ahi, ka kipak e. I program nunung penpen hun khana le singpi lana, Pastor Jehovah Lalnunsa. Ale lo le. Lalpa chu loupi tah in um hen. Lalpa chu loupi tah in um hen. Lalpa chu loupi tah in um hen. Tun ken hallelujah hung chi ding a mo. Kei chi hun hou na chi diu. Hallelujah. Hello, hello. Lalpa chu loupi tah in um hen na chi diu ele. Hallelujah. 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 Tun hun khana le singpi lana Jehovah Lalnunsang, ahun lutah ipe ta diu le. Naki kangir laiyin, hi mun a hin thono lang, Pathen min hriettir amani ti dam ka lungril a um a. Chuleiin, hi ṭawngṭaina in ADS in a hawng lai khan, ADS a inthokin thu ṭha tak tak kha mipuiin amen zuk pe inla ti kha ka nuom em em a. ADS khawmin mi lo ngaithiam sien. Ama thuhril char kha Hmar ṭawngin ka lo inchik a. Chuleiin hung inlet ka ta. Chuchun mipuiin amen, hallelujah ti ngei ta voi hnihin ka lungril a hung inlang a. Chu pakhatna chun hing hin hung ting ka ta. Hi ṭawngṭaina in hi mi lungngai, mi beidawng, mi mangang hai an fe huna Lalpan damna, an ṭawngṭaina lo dawn rawh se ting ka ta. Hallelujah, amen. ADS pa hongna. Chun a sunga mi ṭhanaw nomsik bawl ding hai an fe khawmna ni lova, thlipui le rupui laka khawm Lalpa venghimna hilai hmuna hin a um theina dingin hung ti nawk ka ta. Chun mipuiin amen zuk ti inla ti kha ka lungril a. A san chu Israel nauhai Pathienin Mosi hmanga thu a hril khawm khan, Mosi hmanga thu a hril kha Israel mihai laia an zawm ding le an zawm naw ding kha mipuia an nghat ve a. Chuleiin ADS hmanga thu ṭha tak tak voituka ei samdawk hi, voituka mipui haiin hallelujah, amen tiin, chu chu sukchingna chu Pathienin a sukpuitling ti kha ka lungrila um leiin, chulaite chu hun tawp ṭawngṭai ding ka ni rul rulin ka lungrila um kha la zuk thaw lang ṭhang a ti e. Pathien ropuina dingin aw, Hmar ṭawngin hung hril ka ta, chun mipuiin hallelujah, amen lo ti ngei ti. Hilai hmun hi mi lungngai, mi mangang, mi beidawng hai an tlanlut huna an ṭawngṭaina Lalpan lo dawn rawh se. Hallelujah, amen. Oh. Mi ṭhanaw, mi kawmaw bawl ding haiin hi in hi hnei lova, thlipui le rupui laka Lalpa venghimna hi in hin a chang theina dingin Lalpan hilai hmun hi malsawm rawh se. Hallelujah, amen. Aw, ṭawngṭaina nei ka ti aw le. Lalpa, voituk hin kan ṭawngṭaina hai, kan remruotna hai, mihriem remruotna, sa remruotna khawm tluk lo nisin khawm, aw Lalpa, kan remruotna tlawm tak a takin i min changtir a, hilai hmuna program zo theiin kan hang um leiin i hming ropuiin pakin lawmthu kan hril che ni. I thu le i hla a voituk nia thu ṭha tak tak nangma ropuina dinga kan samdawk hai kha a tak a min hmutir dingin i lunginsietna kan hung ngen a ni. Voituk huna fe khawm haiin, aw Lalpa, kan lawmna hilai hmuna suklangna in hi thingpui buotsaina um a, hi khawm hi kan dawnna kawnga khawm kan taksa harsatna sim lova, dawntuhai kara inremna, inhmangaina, i ropuina kan hmu theina dinga hi kan thingpui dawn ding khawm i kut ropuia kan hung inhlan e. Ropuina, chawimawina, thilthawtheina chatuonin i ta ni raw se. Iengkim kan thaw taphot i hming ropuina dingin Nazareth Lal Isu i hming thienghlima hung tlung ding kan hi che ni. Amen. A sap min loi bang thang i vang khuapi, lo bang tul sa gia bang jun dingin. Chin le tuai lia le tang te hung tho un, gia bang jun dingin, ma lo bang pan ni. O ka gam, tunu gam lei o, jatam von toi te. Lim sing bang bel lai tual lenna mun, tung thian mang o, lum bang hung sung ve mo. Tuana pi le pu ten se lung mol man, puan bang hung na nual u thian mang o. Khang son mom no ten sum bang bia in, sual thupha toi in ngai dam kung nge nu hi. O ka gam, tunu gam lei o, jatam von toi te. limsing bang bel, laitual lenna mun, tung thian mang o, lum bang hung sung ve mo. Theisen a lom gual ten sak min louvin, jata lai a loi bang thangsa e. Jai thahat suah in pa bang hung toi u, na tun le jua sin lai, jang gu bang jen chia. O ka gam, tunu gam lei o, jatam von toi te. Limsing bang bel, laitual lenna mun, tung thian mang o, lum bang hung sung ve mo. Gam savon dei lal o, mu bang ngai man, thil bang tho ve o chin tong dong lo. Chin le tuai na von dei, ang koi lian un, luan hi nu lin sak min, lo chim mo um e. Thil bang hung tho ve mo boi o, i vang khopi a. Seino na lom gual, lia le tang ten, tui bang luang gom, gia bang sun dingin. Hun le kum kihei jong, ngil ni um lou, von dei ngai puan bang hung thah jel e. Nang la thian mang siang a, sao mun muang ding, sim lei ngai non louvin, nun nuam jing ta ding. Thil bang hung tho ve mo boi o, i vang khopi a. Seino na lom gual, lia le tang te, tui bang luang kom, gia bang sun